mbabwate ebintu bya mugondo bunna chimbusuro chiriye tembo Duma 6213 DK777 Pioneer na Bana 691 Boigo KH500 Nechinde Chinyenge imbabwate Glyphosate gose Roundups amaliogo yokurabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikolema na amuyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao Boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia boboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegema ase bintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo ase chinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma Imiakisi niko bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital ase bara yenye gitari asamange bakire esimi ase enamba 0791-444-734 guse 0791-444-732 Josemo Distributors asubwa boleme nobotuge Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Mwanzo muligirire na sentemo ya gatatu yo murobirega obwitoni ya gitebe nigo bono cyagire cinsa ibiri necitagike 20 yacho kiri cinsa cyabene nekero twasire nabageneiga ase studio irinde tunyare gusangana ndi titukore rero no kumanyanga nigo ndi nabasaye abo turaje gukwanira amangana mange tukwanira amangana ayoborai amangana siasa na aboigo amangana yo kwenyorera emirimo buna abasaye guse aba Kenya ve miaka emeke karibu sana ende nakobori nyare ko ba gusanga na into asinjira iyo bwasio kwenjira yabene kigima irinde tunyare kubwatera na hoika omoerio nande asingenjo yebiro ko barigania obwensi bwakire akimukorogan embraya ture kuruska bo kero kende oranyore nganchichiza nacha ensembi yale nyore ngamwatu gerugega nentamanyeti Mugasobarete mburete iyo mugasobarete huko iskaiga ego unagweta na indi notweta ndiye kubwatinga ikwaru ikubwatinga asemanyete mbura yature unaboniga umucunero w'imbura yature nyinge sana imambi yaho no bochibugirango naho mbura yature Mbona sana karibu sana me studio timanyanga kiro kende muoboete na kimokorogana ningi kweraira toke muoboete stress yako bachana umetaba sai mangana ya basai na mangi esa toko chaka naye ngaki kiro kende mwancho muri na gani tukomanya na kyokorukwa ningi okora na kyora igase studio tukoria rero onje samarite nkuru kumofat okay Kisi County kwa sewoni ya Majoge basi jemunu musaye nonde town ya Busongo asokwerigeria yes kora mermo ya
ensemble y'emigondo yenereriye. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura chikuya mandege. Uzito somya bamura chikuya mandege. Usichangamke. Sauti iko na shida gani? Beatore. Sitabidi tunarudi tena. Manyari ya Facebook. Mure Facebook boji. Etembe TV. Nere. Gotosabwo kwabira ase enyencho ya ayo korende nekero unko baligania abageni baito ritukuria rero aigase studio rinde tunyara gusanga sinjira yobwamo Mofat kero kende konya watebiririeta na branyorenga omwancho murigireta kubwatete bia erieta riao na boigo ninkikiria gukora na ndi nabo kunyara gusanga na kirero goikaiga. Okay, summary tengoro Mofat. Kari. Kisii County nere county yaito. Korwa se wodi ya Machoge bus. Nchende Land Surveyor. Land Surveyor. Muntu dili na marimu. Yes. Mpio mono sana na indi karibu ase studio na kurwa sense moyende Abraham manyitiri tiri mo krokene na Abraham webu kotote yangu na kyo kuruko ase amaritao na boigo ningia ayebno musae libagali ahondire lichinga kichiga biamono asa marita ngoro ku Abraham monda koronya ko wonda nsaiga getale gesarara so nche omo biaro Kisii County ndate omo biaro Kisii County moiborwa osomo biara na omo menyi naande plant operator at the same time na mangana computers yes aina la maritano yes karibu sana ndio Abraham wateba Abraham neli Murandia abarera bebukume lakini neli Murandia pastor Abraham irale bange mbamu maete aguna onkabo na eno Murandia tinda ikera aguna ande tinka na boko randi nchirendeons na boko randi ko side yetali ya Urandi mbio mono sana na inde karibu assist uri tukuria rero na bo mwancho murigere lebolinga anasikia basairi tukuria rero nkorenginga mubwata mangi muranyare gusanga kero tukurigera nonye amangana agenderete buna boniga amangana yoburai nkiranyare gukwanira Abraham kero togochaka naye nkiranyare gukwanira ase ikoro yiri bakari omusaye asuburai bwabono ibagali musae uburayi bwabono nche n'umuntu uri mbiri betinga yes umusae nabo tokonyole chance mostly asuburayi bwabono but basaye bange mbabwati bageri kero kurigereri basaye abange population yenyinge mbabwati gasi bagotumekwa n'abarayi abagabare obisi you find omusae agotebiwa yani ase ebintu birie bibe nokonyora abasae in politics a politician abeko gusabaraia babare obisi nabo bagotumeka abasae abaiga ase ogokora ebintu ebio but that opportunity basae mbari koebu eriera mwagache erinde emusuki motwe bakoeguri bagariri ng'a ntagete nkorere egento gete nkoe 1000 nkoe 500 the moment bakorire bas
abaraya bagotiganire gochia nande bache bakurigie ngaki batagete nando bakorere bakoe ebese yiyi so I've not seen tindarora basae bako ba considered mono as a serikali from county to national. Na se mangana opportunities e chigogo kwanira ngachiria basae babonete koegwa kurende mbara chinyora mbuna chiri chichi se abiro kubyo buraya basae baragani mbuna bono ombura ikyo baragani. Yes, ebiro kubyo basae umaite madam isikai ga basae basomete aba basae babwata masakara but you finding naboko nyora nono musae yakoba appointed as a minister for elite for lands like my case my friend here nabako be minister ya lands even Kisii County but that opportunity may not come asiki tabuati pesa tabuati sei the only thing yara akoreru akonyeke akonyore politician yemotebinga my friend ntayetonkorere gento gete limo amoe 1000 amoe 2000 batikan but that opportunities chigas nchiri gotoka even you find most cases as ebirogo bantu bagukinwe ebirogo abantu abagotubando yeah because basaya abantu gwatikene ndugwatiria kitukuru omubaro okero kurigire nonye omubaro gosegati nonye yabasani bawo bari orotenga mbabwata masakara kuri ne mbabwati meremo na kiongana ibarabange yes and what are they saying ono yekire mbaka sugo tigera nyasaye nyasaye ora konye kagorie ke yaitu basa bange bare under depression I can say that nande batachie tukukwane rubiya gose barigerere gubiya abasaya bange ngosira bari gose abasaya bange ngosira turi asenyenjo yechi stress yechika okonyora for example basaya bange bagwatikasi batumekiro like the case kero kurigereri isikai ga seito isikai gomete ya change basaya bange no bakari gutumekwa you find abasaya bange babata chikesi police batumekire after all bono ko banse y'umuntu gete okoba watumekirwe watwarire case kero watwarire case you must behave so that y'umuntu uri wagokonya koko misbehave ogotigire wachandikire so abasaya bange mbagwate ekebarwa abasaya bange ntubwate barua kingota bamba bwate ntubwate barua yes negiro kurigire abaraya bange ngukwanira barigoro yogosegeta abasaya abaraya baiga ambasaya kibagukwanira onya bange bakorera abaraya bange bagukwana by the way egento nakitenge esomia abaraya bange bagukwana egento kire abantu bataite kuigwa at the moment nonya ninche bona iga nyore opportunity ingote y'abantu egento kiri bataite kuigwa at the moment tari egento kiri ubange tukubakora tari egento kiri mbange tukubakora egento kiri bataite kuigwa bakoigwa egento kigo bangakira chinkubi twakorana na barabo nsegosoka isiko there is something we call in politics ogosoma umati ogosomekra yani ogosoma abantu abanki batagete kuigwa the politician gosomura yumungaini na bakorayo umanya kogenda onyora abasaya bange gosasa yo enseme yo basa abantu bange mbabwatigasi nandi nabasaya umanya utabona egento nkubatebya ni chigasi kuba promise chigasi mwaka chinkobi okorogenda kusogenda onyora abantu abaiga ibatagete estima okwana igoro yestima yoka baka twaka chinkobi ogenda igomaire twara mweti twakire chinkobi twa motogiri so abaraya bange bagukwana egento keri tutagete kuigwa at the moment kirige oko lakini tali keri baguchigokora obuna bobo oyina ori muchandora sona mbio mana sana amofat yes abasaya mbakunyara kora abasaya nabuto kunyara kora I think chinga kechi toigire neti abasaya kora ju ababa wate myake mengake twatembere kubachinga kichiabo akino isikorige korbono abagutumeka abasaya mono kubwegenta abasaya bataite konyora lakini ingia abasaya baraguva gwanchira gutumeka ikiagira buno oreiga kero kende buna ne bati kwa bwate kyo kwarenge bakora kero umuntu ako approach aganeti onyara kumwikirania ibintu gete lakini gukorire kwanyora they are against your will or your wish ninki kikugira abasaya baitaba I think egento gekogera abasaya baitaba ubugima abasaya bari bonaiga enchara neroro
nintaete nyore kende ndi breakfast ndi lunch maybe nimbwate family family yanu mwana natakeire school fees abana bane mbatakeire baragere mbatakeire mbakorere gento gete ekina kigekogera yani gasteyo ande bono nche mnu musae egento na advice abarai baitu gasira chimaite nchiyo baranyare guturika ntitwensi lakini njera nero baranyare koros chigasieti wetera se project for example kero murai kero MCA nabwate nkwegware chibese chuko che project gete muke project rosi nonye bi group y'abasai 10 kere kenyoro abasai ababai project yogo yokorenda chingoko batuge chingoko obuno botuge chingoko chingoko echiga abasai bagutuga chingoko wetera chingoko echi kuba beki bari babe busy tokonyora musai gutara busai gata bwatigenta gakora abande bae munane project yo gusimega chinsiaga bani maru gusite yo barigerio boromase geto bagore nonye KM bate bono nje nabagore iro boremo chibase mo wanze ne project engage e group ye ino nanye registre korwabu nae kwa ba support juto isa bata muna nori ka basae to kori ka basae bonzi pyokore abasae bare skana bange basomete okwata masaka lakini gasinchio tutaragendere abase okori kwa emeremo kiro tugukwanira oburai oruchenga abasae mbale besokiri barigetie kote nako babarai nande onye besokiri ninki geko kiro tutararo mubaro munene gukonyora mabaga manene abasae baisokiri asuburai anda bange sana wikira 2027 morore nambe nyingi y'abasae baisokiri lakini mechandenda abasae babwate muntu tara yamini korume yamuna ngenteke ningi kere for example mune njo musae na atene lebona ndete goteba kuboni ndo MCA korwe wodian lakini tu yamini lakini tinge yamine time yani nande tumanyiti what it takes to be an MCA kwanyoro murayo yororo MCA oigure muna yayo musae naro rutenenire ukare kubanga abasae meteri ogiri abasae neri nene sana nkoko zaidira abarai abangi wano kero murai igure igago chakwa kiresi akorigi akwenda akogora agasoda kwezine chirububere andi kwanyora kwansire kungusamaye okogera ekerenge kya obwata tukimanye tinga ikero chiko mpabwati omusimamo toiyo awase point ya barai abasae basae bange nabo bagwesoki but nande gento kigochiya changira abakichikura abagwa abantu ababo bagwa kachikura abatugwa kachikura enchera nero tukwira umusae tokororanga yani bado tarakoraki tarabwenera ko baburai enaro nero yarenge karenga macha ko buburai go kwagotire goiko obumuntu omogotu so that umaye gochora burai enare bado tarakoraki terasira egento kende kegocha an opportunity kegocha maybe in one way omuntu omoke oiro burai abange baba bagotiringa so that yarete picture mbe ase bado bali bande bataite kokoraki gotenena ko babarai ekina kike gochangira abantu abange ngoranga mbago consider ko umusae lakini with the time bantu bagwenete gosomi kubamanyenga nonya no umusae nabakoraki nabakura nabali banyore the opportunity etoku bali quest imbanye tiringa so that chi opportunity chinde chikoraki chisie chinyara gose ekiro tugukora nae mofat ase engane yega ya abasae kurige biro gevika byoborai kiro kende kwarorire buna ndoche Abraham ateba nigo abasae mbare bachorire birogo mbare omanyete babeiro burai bono turatigana nonyo burai bwage siasa buka nonye chiavisi nonye batwarire babere nonye chi director se chi company na kiro cha basae bakorire mirimo ikosekero ko compare n'abantu bari babere nga bara berira se emirimo amatuka mangi naki performance yabere nje egento ngorora ngeri muna musayo for example musayo nachore nero tene ore director sine ya match musayo nabakonyora gukore gasi ejo ndiri abagaka babachore kure side barochi musayo taisaini kose ekerenga ngero babwate sekero geki bategete bagetumie konyore egento gete korororo
lakini musayo takunyara kubarao bachikonyore gentecho so injira tiyo bara chikotegera musayo mpaka bamurigirie bitina na burayi mboyo rakora gweka lazima onyore support kurwa sichi workmate chiao kurwa sichi staff lazima mobe mune team na rikere gente yako ba successful aso burayi lakini wono muna ninche gweka njoro burayi ni ngitangite nkoreki tingo nyara wikera ninche gweka goikombwates tumayo guskeramo utambwa state ikobono nayo kongita ikobono ayo taite konkora mpango mbwate miyago chese gente lakini mofat omuntu nache gukubwate si utaraburi obokonyi are these people willing konyora nonya advice kose konyora nonya maoro kiri kurasi abantu bari bachire bose obwabo muntu tayo tari gutaga advice kubwati advice kyo gwanana juna boko nga advice ngotegerere inje ngochora gento geringo chikokorere gas naboko nga advice yamangana mange siye binte bingi lakini chore gentenge mongyuka igente gyonyore gyakonyira abantu bande so advice kero mora ingwe gwara advice lakini nero ngochora advice kyakorere gas nande kero ko igwa nonya bana inchi bagukwana igoro yabarai tigako gachigumura yati abana inchi bachete gukwana asegete awina maoni abo bagunyakoru mokia maoni awinya change nyakorere gas orore muna ebintu bigo change ngora ani takeri ko babantu tari kubwatia maoni y'abantu maoni aga ukata ko konya haya mbuya ke nande ekreto kwana igoro oyobora ingaki amonto gose musae origetie ko choko mura inga yobona te konyora nonya leadership skills chigakuru ikiagera nabo kiro kendora toke ngano iboire kubwate ribagali riora nyare kora abantu but at the same time no bwana te konyora obosemia nga yumusae ara nyora obosemi igoro yobora igoro I think ko musae uchiro gutenena no bora yategete igora aberira sigetora rorenga kyobura yobo gokoro onyorire skills korwa sumundu gete na wate menta yae como mente igoro yobura yobo so again tukerororo nkeru for example munagata ito bura yesino bwe musiyata ite kubori abaga kambaro gekinyorari wodi yae ako gendo ikaranza nabaga kainse utebe baga kayaya ninte kubori ende abaga kabamweresa ekiroge kengakio utakero ukigamba bintu kyo utakere kubwati juu toko imoka weka korumwago ogendo tenno tebono inje ntagito kwemsi kerege ndonge bwato mochoko lazima onyore supporters lazima onyore as supporters ba lazima onyore abarayi ana bawo kwa maoni na bawo kubanga no ebintu bwenete okora okogera ntumwanya abantu tokonya kuibanga ibweka. Yes. Ntubwate muna abagaka bali abakoro okonyaranga basaye turigere muna basaye ba genzi okonyaranga kichinyinge mbabwati mbali utwara ubwama tobore bwaime mono gochasa abantu bali abakoro inchira kyo muntu yaranyare konyora obosemia ikegera oburayo bwiga tugukwana tari nonyo burayi ase buna bono nonye chia bisitioka tari burayi ase amangana age siasa ndubwate burayi no bugotena chinka unobora yase chisku no kaneti abantu bari abakoro bono ngaki abantu gusabasaye baranyare utinya obo amate bwabo nabantu bari babante kubasema. I think chinga kichia change muna chinga kichigo change nebintu ngo change bire so Gen Z ene generation yengao generation yete kwera na maiga chiko kwekane yabagaka so mpaka bagaka ba barigenjera bagwa adapt baswana na Gen Z nabagaka bagwa adapt sena Gen Z bagwa Gen Z bagunyara go change go chimayo jo already barabu barurega iga isa bagaka babari bono abagaka na bagotaka ngakingokora omwana oyo muikange kingendu kinakore tuigwane no mwana oyo erinde gentongo motebi ontegerera lakini nabenga bono for example
ensi yaitu ya Kenya bono kere gintu ya change bono omusai gagoteba no nandi gintu ngiki gocha gochange yaya twiranire magatige gintu gekebaiga but Moffat abose goteba ng'a aba gaka nabo bwente kurigia abasae ekiro kurigereria aba gaka mbo gwato bosemia okonyora ng'a bosa umusae utatware kiro kine in as much as nibo gutuka kumanyita mang'ana mange ebintu mbiroro utamanye bakutale n'abantu aba no goteba ng'a muntu monene ndiogo neba ekira abasae baikire buna bana togoteba jenzi baikire se bagoteba no it doesn't mean egentu kiri umusae amanyite ng'a kiria gukana ng'ana maine nkibonete gukanwa inki kibonete gukorwo irinde gutuba umugoyo uri gati ya abantu bari bakinirake baberera surprise samatuka mange n'abasa baiga bono ikiagera boniga kirike n'umusaya maite ng'a they are always right. I think bono igasi toikire etakere toikaransa ise twins abagaka barwa maoni abo nti twaba maoni itu amaoni ayons pitwanya retamo twarora igenteke n'abasae bagukwana ng'akikere jumosi okonyora abagakaba bari gotegerera abasae bari kwigwa maoni abasae abataite toigwa maoni abuka kero kinda sigencho mogwa keriogi okubachera n'injira tari y'amasikani utagete eriogi kende ngegera korekana chinjira nyingi cio gukwana n'abantu anene muno na abagaka mutari kongo twara engosana no kurinde Abraham inkiro nyare gukwanira igati ya barai bari baberire tutebe buna bono abantu bachire retire n'abasae okoranga egap nere iraroro okero konyora umuntu uraire asama tukamange nabo konyora na bato bosembe gete guchaso musae lakini atoka musae tari yange gotegera I think una my friend atebire my brother ensero ya chinjiri ebintu mbichengete nowadays tubase konyora surprise then no yamatangazo mukubeka mange mukuiwa abantu abanene gusa abantu abakuru bakare gwikura sana ense chengete pono muntu uyu munene taliero gukora ki taliero kwa muntu uyu muke musemi use muntu uyu muke taliero kwa muntu munene ki obosemi pono yani ense erebunere itugwanchirana nande tukwakira Nyasaye mbia muno atokonye tukumusaba muno atokonye erinde ense yasi yaikire tokore ki aturusirie ororo muntu munene narora kwa advice nabura atenga n'umuntu munene okwenda achigo kwa advice agosiripi talibons igo nande nabo konyora omuntu omoke akwa advice era kokonya asubugimo enaro nero ya chirenga jenzi ngamba ko egento bagukwana ngana kiye gukorera tiango tenga n'abasae turi lakini in future onye nturi uchikwebanga nabo tugwakeriogi tugukora abantu aba bagoto babekuki babekwe ebirogo kuika turigie enchera naki tugwakeriogi nande tokoreki tubekwe ebirogo like now jenzi mbakoreta maandamano where point yachirite but inte yangu musae after lilie eri yabete nini egasonsoranu cabinet ya William Samoei Ruto musae kiwira netaka bekwekero musae taiyo bado n'abantu bali bakoroboka so nabo tugwaka eriogi at long last nande buna nateba kuritangani eriogi togutumekwa gwaka eriogi tose kurigie njana naki tugwaka eriogi erinde twenyorere na intwe lakini bono tugwaka eriogi twakonya abantu gete twakonya abantu gete bali babwenete kwaigwa ebirogo igo bado na toche tobente otegerera abantu aba bakuru gose tose kwebeka amo tose gwesoki nande nabo ndesoki buna nju musae ng'angu burinde chikura but unfortunately nabo konyoa ng'abasae ward yane gose constituency yane mbabwati bibande itukeriri gwaka chikura nande ndale flat onyora omugaka mbuete ne chikura more than 10,000 asiki basae nerio birio katokoreki tugwate gose obosemi obo tokoena na nturi koena nanga obosemi obo itutagete korete change tiatokoreki tigatorigie enchera na kitokorete change toena no obosemi obo toena buna bono iga ni bwenenete gusibona ya togoteba tutagete change abantu abanene n'abasae tubwenete guchamo tutige gotero gotogase ni gotero turiyo obong'aini na echisemi tusabe Nyasaye tokonye na intwe naki tokonyora chikura chinyingi erinde
na into tonyale koba togokwana egento lakini bona yantu no gotera guka togokora ki togotera nekero togokwanera oborai gose obosemi oboiga ningokagirete gose ekero koigure buna mofati asangire aye ningokagirete ore omonto moronge omosaya abasa wa approach erinde konyora obosemi kurukare paka bono igo ntwaminetinga muntu monene ndio muntu monene na bakora na bagotokonya ekero chierete the right person kumurigi koko akoe obosemia na bakogokonya nande gento ngije kebeng'ogani obosemia oboendo gwa moko y'omuntu omubi nabo guchandika na bagokomisread ekiagera era bwie already na chandikite gose tarakenyora burungi so ekubwati lakini kurukare mpaka bono iga abantu abanene tiga tuba maskani mbamanyete gutubwa nande nabo bagototebie gento togokora ki getokonya nsubugimo lakini yaikira ase nande kero omonto akagoteyura chingende genge kogokonya nabo okomokani ng'ayaya omorai gose aye omonto minto gente kebuna ndoche nkegokora ki nkego nkonya so kwa mokani igo maiso marore hasta yagokoira ikwamokonya naye gwekonya mbuya mono sana nekero tugukwanira asensemo ya siasa nekero tukurigira buna bono ayigwate bani gukorwa ase ward ya Nyatieko na oyo ni gakorwa abase gakorwa machoge basi ekero tukurigiria Abraham asensemo ya siasa yarekana ingarera abasaya ngukwanira abale siasa sana lakini orochenga abasaya baraisa gutigirwe ibiro buna bono bya siasa nkibarakore eward nkurwa itubwate omo MCA ungenga musai kwanza actually tubwate omo MCA ungu musai uro musai sababu taraba muno abantu bataite change kero bataite change embanyerete 2022 paka umusai chikura lakini ogenda se ground bono eganyatiye kugwone abantu abange bagotanga obusaye onyoburayi bwobusaye nabo bukariga yayarirerio aseki umusaye buna twateba nubwenenete guchamo ikikresimo fatia kweresa yani obosemia lakini bona basaye tokubekwe birugu twamanya koteba nintu faime ndutaite ni consultation kurwa ndose egento kerindoche na kingo koraki na kingo kora kwa makonyora umusawe yo ntubwate enchara lakini umusawe yo konyora ateta ibekere gento so that I build gochimutua ngona ko gotanga abasae bali basoire asibiro ko byoborai bona bali gokora mirimo mbaro bagotema mbaro batali gokora asiki batali gokorera yani mbataiti konyora device kurwa abantu ababani abantu ababara abatebi ngayaya eward yaito igereiga buna bono eward yaito Nyatieko ward igebwate chi application ibere tubwate muamano na mwamusiomo I am sorry to say nga omo MCA oloro rumusai akuwaki muamano yoka na muamano Abraham tamaeti distance ye ward nekero tutari komorekera ward yigete yani nakiki ngotebanga ase kunyara kurangeria bagakaba bamukwanire bamote ward ye ebwata isa application ibere bone kero gukora gasi aye kuna mwamusioma kuna na muamano na bikunyarikana lakini bonere akuwak eward ekwota ye ward lakini Abraham ekero tukurigiria ase totebasoro kongorwa gusi Rwensio utari ko concentrate ase ward yawo ntubwate nonye at the county level ntubwate abasae bari abana siasa nekero kurigiria angukora bari mirimo ntubwate chi constituency chibwate abasae bari bona ababunge asante aseri swali like bone county yaito sinoroche boss na bange musae tinta etikwenda guchime gose nabo wichurire igo ebozi ningo tubwenerete ebosi ye county tubwenerete kwebeka we have a governor who is our boss in the county yani consultation when we consult abantu ababanene nabo to succeed lakini yenye ntoko consult abantu ababanene
ebiroge ebi byabasae tokoegu ngoferi bire nande nase ekero mugukwana na mangana yega bona consultation mbuya muno sana konyora obosemia lakini asense mo ya siasa nkore nkinga tari bonsi bagwita bagusange birengerere ikiagera siasa inoko umuntu kumanya gucheza chikadi chae bono orucho mosae kiro kindenga yago cho kumanyaranga ebintu na kibya bere bigokorwa kurwa matuka magega wikira boniga onya ta konyara gutware relationship rengia na abantu bari barurara oguna bwo bokongo lakini I think tari basae bonsi bari abasae mbali babikirwe biro bana bakorire mere baro bagokora emirimo yes ching'odi chinde tara unonye wodi yabagaka yenda summit imirimo ekorire orore emiya sameta usino mugaka mbuya mono otutiga rende omofat ekira gukwana nga emirimo yakore ko sembare bakorire emirimo metitari bonsi baraitabe nabo gwatora nonye ward ose ebunge kora wano musae batonyore abantu mbararoro mwancho murigere naro kurwaroro otanya ko feel the effect yo murai oyo abasa abaiga bakore emirimo barabo tactics kigoroche batumire mpaka kero kende baikira sebare okay muna nakwana litangani kogerege into kende yons keve successful lazima mu work as a team na kero umurai tari ero ichore tero monyene ko umurai niga chore tu n'abantu aba maiga batara muchora mbarenga sa team team enja bwata barai babo so ai muno murai wachoriru nyore team nero kwa bwate yarengo kore campaign the same team nere takere ukubanga nere takere aye muno murai wachire kwa batabiri ya ncheze mwandu mete wechiari county twachiete bintu nasugumire na biebi moroche ngendo gitutakere kwanze abarai aba na baro basuye nyoro batebi abantu munangaki yayo murai takuburi answer koro sipar esa torose chinzo kutunywa maji ese yani umurai no kubwatirana tutabwatirane tumuna barai kene ke turanyara okora so muna ntubwati bomo nande ingakite yende yonse bantu bonsi baraitabe kwakorire gas jo abantu mbara against ya 100% mbawo itaba yes ju na bore tchikura endu ya nenere tonyore ne wode ya munere nkubori ari na bwate supporters bae ninje nimbwata abane bari na akora kibata mu support na akora mayari mbagoro chiga batanjirana so amario ginara yande tutagere gwasium tutatakere ko bwati aso muntu akorire gasi okorire isane kanero na imanyaga yakore kanire bono muna kingo chigotena next tigandi gigenteke ngawe sengo chigotachera jueke kiragi kiarachire edende na to ga 2027 monga ina basaye batenene muna nechikura bawo chikobori abagaga baroro bakorire gasi eye tanyare kubarusi ororo ene kirogo je magosanga anabasaye bari bawo manyite kurwa sokoro abasaye ukiro kurigiriria neba engaki yo wakachikura abasaye ngwetoma bari wakachikura no mukia abasaye mbabwate chi ebi chika ngaki chi voting card mbabwate abasaye I think gente que uchi abasaye negente enchara Mosaya te tomwe semi atana ma uchi kugwakire kura. Degine mbako bancharanga kichonse. Oko mwami atana echi tari achinge ndo kenda uchi kokara. Amaru uchi konywera. Ando muntu kanyura amaru ta uchi waka kura. Yes. Bono kwale tiri aspect yende amangana unabona ayogo tindia korende kiro tutaracho kwanere ebinyogwa. Onyo musaya tutete koro kingen bana no responsible. Useno bwato musimamo nchira kirocho abantu baranyore trust yawo ingise gukwanira gawe sabasaye abasaye abange nenjera bakoriyo kunyora kibesa okonyora umuntu tenenire tinechi kurata ite kuburi sinobura yatagete lakini umuntu yare project yo muntu yonde nero kumutumeka motebi ya yetina kurwe side yeyo erende mpunguzire chikura cyanyarebe kwarore mostly abasaye ngo nigitore kigazira gine to kirige senchire tari engiya eyego kiyagera abasaye baiterwe rieta bateba
bantaba kwekana mbarang'ainia tiga tochora bagaka nabo barate bakong'ira obongo na bagenda isikari batachi comment nonya abakungu baba abange baisanike nestaraki kiagera giatoyeri muna into abasae lakini toise kubwatana tobe negente ekemo tobe nemwe vision tobwate yaya umusae nero gutugambira n'umusae oyo ketogomochora chigotugambira ategerere egento etimu yaye gomotebi nabagaka bari bamwendose tiachikobori chikura abategerere toguferi lakini abatebera amaoni umurai omuya agotegerera amaoni yakera omonto nanywa amaru acha gotebia omurai pare toratoroseri ototugutete motegerere goko emessage nerabwate aigura abantu gete bagodiscuss nonya sarenge kunywa ekenywa giaye okoreteire aigorese ng'enche nomorebiari kwamoseri lakini information nerabwate ngiya ekogokonya muna omurai Mofad ase ekero kende tugukwanire eng'ana eyo ngoikariri abasae baragurwe nechisiringi gose chibesa chinge buna 500 elibu barenda gukora gose bagenda guikirania amang'ana atari aye eng'encho ngoikariri naki amang'ana yaranyare koera amang'ana nabakwera intwe abasae abanyene ntumanyete nyarebe oyo tari kura ategete ase tari burai ategete oyo ategete aichori enda yaye atimoke so abantu nabatenene nonya abantu 30 tiga batenene bonsi tiga tochamo mune community tochora omonto oyomo oyo twarorire ase okorire nonya egasi ebikoro biaye ng'akibire tomochore muna omurai naende tomobwate ase juu ntenene togocha gontebi ntige namonkwanere muna inche omonyete ntaeti gotiga omonto naro maega yane ogonsuguma tingotiga juu omonto ogonsuguma egento ngerambekerete tomotwabu ngochi koragera so enchera teiyo oranyare korworora lakini muna intwe abanto abanyene tiga totige gotwara egento keri muna oyo na omonto ominto notogokwera oyo na oyo ominto ntori komotiga na oyo omine na oyo omino lakini ngento kiagokora mbuya kiakoreire abantu bane ese ayo omonyene mbuya kiagokoreire tiga tochore abarai babwate vision babwate future bakorora ng'aki goikera engaki gete abantu bana batakeire babikire step gete tiga totige gochora omurai oria okorengereria ase ikaransete ekero tugukwanira omusae oyo iga oyomo obwate oborai obuya gose kero kende okorogana obwate future obwate vision obwate oganiretie abantu obande amaya nkai yagotoka ekiagera ekorokana ng'abasae ekirase ekero bakoyumba kero kende obori kagoikariria ase abwenete gotena bokong'u kwanyora wakire emetemo kende bwoboire nkai abasae baiga baratoke nchera ki baranyare kwagachwa omonto obwate abana bake bagokina bono abana bwate emiaka 10 barigeti gochikoba gose barachikorigia buna tokorigeria abana ba CBC abana barase kuboria ebirogo bia oborai ekero bari emiaka emeke sana nchera ki baranyare gotwara ogotamani kogania gotwara ebirogo ebiga onye abasae babono iga mbare ebeka buya omusae oyo iga omoronge nkai yare nchera ki akwagachwa I think abantu mbobeta abasae noe naba abanene abarai abanene mbobwete abasae bamaete muna baise komenta nonya omusae oyomo iga nabo bakonyara agochikoba obatandi bonsi bono obwoba mborororo ase okomenta omusae aba omurai naende eki naki egente kiatoiyeiri muna intwe totebe bono muna intwe abakenya ntotagete koimoki basae aba bare inse tubaimoki gocha igoro tuborokererie enchera ere engiya tutakeire gochi oegeria omonto oborai muna botageire koba otagete omusae oyo yanya gokobwati maega nya gokoimokeria ebagi kende ki ogomotebi oise koro noe ekero oborai bagochorwa omonto orenge egasi oritagire ochirenka naende nero ogochorwa obe eminister egento gete abasae mbare basomerete ebinto ebi lakini mbari konyora gasi mbabwati kende ase eng'encho ya oborai oborororo bono iga mbori komenta abasae gokogera gochi koigwa eriogire omusae oteba
oyara abase goika lakini abarai bonse mbari gukwanira ng'ukurigeria abasae emeremo okurige gose ng'amba kendete gusira abasae korwarari kora gusie batenere nabo kurigereria kwanyora ng'a chibicha nonyasa amang'ana ari togokora gose ase ayate kironsi ari agokorekana abarai nkobwata bare amatogonyero bateba ng'a abasae abega twabaire chibesa gete bakorere gintu gete inki mogotebera ng'a barai mbari gusegeta abasae njegento nachire kumanya county ne government kisi county na national government chonse chibwekaine egento gioka gechencheti igoro tobwate president nza tugatware governor ya chonse nabo na kero bagotena gukwana egento bagukwana kibwekaine kwanza squeeze ngoboete sana yani ngoboete busaiko governor ito squeeze yansire kwanda kere ward the same ningi okobwera nchira kiara bategerero nyamuri gotena mukwane kiro mugavana kubatara the same way president yegotara yateba na igoire na bekire gachi milioni 50 choko kora gento gete chitaiyo is the same account nero yaikirebo bora gwe account na gwanze kere ward babangira chi t-shirt baba 200 batenya gitari yeye ninjenye bekire chibesa yente geta correct lakini ayo no musaingi okanyara gwakorire gusekera gutuka sumo igabono mwanya gotena mukwane okwane togoito ngayo okwane ngoko goite singenje serikali ya Kenya ni ancherete kero monto serikali ya Kenya te ancherete mune serikali ya Kenya yancherete abasa ni ancherete abantu mukwana bare ni ancherete abasa bakwane erishabana bare nkoronje jezi ya stadium ngi abasa bare ngoite ruoro ayo namang'ana a siasa naende nering'aki abasae abaiga boka abanyene nkwebeka bari nchira ya maskani gose ngukwana muri ngukwanira muri abarai na maskani umete ogendo approach omurayo motenga ebintu gete kereigana iga gose tote omwebekire gekundi buna wate aba groupings cy'abantu nonye 10 moteme wa approach omurai mumukwanira nchirere ya maskani omurai te yorabe bari machake kobaita lakini enchira abasae bagutumia chinguru gose eriogi ogo shout nere kogera kwanyora ng'a anonya barai bande bagoteka advantage korinde Abraham ngira nyare gukwana igoro yabasae kiagera ekero asegera na botoko batoko la omunga nonya serikali totebe serikali ya county serikali nene lakini abasae in the real sense eriogi erindiyo abarai abaige kero bachire bakobore kero kene gose pagategete gokora magendera se chinse mochi nyingi kwanyora ngano bore kenyoro omurayo chire omoyego korekanire se ino gari omobunge no arenge omo MCA no arenge mubwate mechando lakini mokwaneti ense ya chenjiri nabarai peto ba chenjiri ekyo dangotene no kwane tingagerete gose no kwane Kenya ya itose gusi ya ituliri omurayi kwano gutari ogotene no kwane omwirane neri kondo chinjera njire chinyinge oyo wachire cyo wikero omurayi oyo nechinko gose kurigereria abarai baito squeeze abarai baito squeeze mbabwate nonya basigari babwate chibaonza bantu balerai babete chianga oteme nonya kumochiguikange otaraikanga uyimukiri utogete gusenkai so wasesi omurayi oyo mwerese ya iga negasenko egintu kindi gia kabere inchara basana batukubeka na mo ikobi togende totebe tochikora gavana mwete maybe governor is a politician gavana imukate benga yaya na igura manga amararamisha ino lakini rende bono kimoko ndali ground mwete politician yana bere kimoko ndali ground na bamukonya konkwana ni nchembarore oto achiri busana isana maybe orengreti orai uchiri busana no irane binyoro chiko tebanga ya ayo maito omurayo lino mobe osoma to goso korasi kwanya kogenda nchira buneya nchetinda ikeragu nande abasambaro maito bagwato musimamo maybe abasambaro bagwate future yabo like now I remember yes. I remember back in 2022 there's a friend of mine olenge kobori chikura seitali nyatieko okoro ku James Abuki bono togasoa se kambi yae ekero togasoa se kambi yae nimbwa to musimamo yomo asubugi mabwana egento manyetenga kikwanyorera na opportunity tiga abantu be society na baro bakoreki bakonyeke including abasayaba. I requested mheshimiwa as aspirant
akina into atoroseria machi agatoroseri akayofa agatoroseria machi with community members bakarosia machi alingi seito para aligura even getembe nero yakorete coverage karatoroseria machi surprisingly abasae baminto bagatumekwa bakabuka saa 9 cia butuku bagachibusaria machari so that elieta batumekirwe ne omonasiasa onde elieta lioyo ndikoraki ndigenda so who is the igabwa say kero maybe gose yes 100 bob ekero yekira who is to blame nintwe abasae ekiagera this is something egokonye society but a politician ogotumekire wasalirie egento kiarengo konye society and then unfortunately a politician yega maybe in one way or the other ebe successful nandi egotugute tego konya wasalirie abanyakenyoro amache balenge kunywa a politician yega chibesi abantu chiachirense chibe umuna siasa yo ogotebetio koleiga nyasaye rende ose nyasaye gosenaki ya nyale kaniro irire na ando muna siasa the same politician ayegwaserete amacho ogutigire tari ko gokonya bono obweka ina abantu bari gwaserete amacho abanyakenyo na anda amacho nara yo gutumeka you know sometimes unanje macha ya tu enkoros tali ara to gutumeka maybe in one way or the other amache narororo yechitangi mache naro ye county but wali araisiri eno musaende ninjenge kuchibese echi tinkonyara kulia chionsi ekiagera nabo nkuri one day chiere tiga abantu baito banyora amache abangina baba gotu banyora amache bakonywa maya lakini kwa makonyora umusaye uminto uimukire ochiro atire nande pipe eri ebekire nande eso sereri yaso akwira na machi minande yaso agutioka so abasae nchege ntonda ate yabasae baminto ndo tumekubobe engakio gutumekubobe yaelire onye korochwe umuna siasa gose umurayi oyo nabwata amarora amaya guchiasa abantu motegerere onye koroche murayi oyo tabwate marora maya guchiasa abantu uyimutigane ekiagera liyenchera naki ura deliver guchiasa society ni ntwetegemete bonaga so the moment itogotebanga yaya bono ni yani tura against the society lakini go defend the politician manye politician umuntu utamanyiri urayigedege neyonse onchuki so abasae ndugwenete guchange kuru enareyo yo gutumekwa egento kende igoro yabasae nchembwa te request guchiasa abasae sana abasae tigatobe soba nande abasae buna to kaseni gotera ntugwate numbers tigatorende ibande byaito na voting cards tuchirende so that tubeke abarai babwata marora maya asebiruko nabo togotera kurubona iga nga ntutage tumuraigete we need change ngo change tole but unfortunately ekero kuri arais voting day asaye bange mbali gotoka mbali wakakura na nenchera kibono turanya kurira umusaye guikamia kaki umusaye arabeka kwirira singenjo etoke gukwirira ayo monye no temanyeti nchera tibura koneke bono aguno tuchitwa kara magoso ande ngo request chi politician echi kera basaye bako bwate siri tieko batika nae bainyure in one way or the other babwate si ka chi project echi chigoche county ya ward maybe a constituency no nyene county tikabara ya babaito wainikirudi abasaye maete injena witness ri abara baito abange chi project eji chigocha nande nabwa abanyene bakora ontume kanje nchebu nande gabona ontumeka otabange project yentaite munyetenenere in the real sense intutoro gotenenera tumara go batare 15 goseri chibicha lakini omuntu obwatete project ye no mu MCA no mu MP usino mu governor like yani bono nandi chibesa chikwira nasi bara guka abanyene intutu amanya konyoranga tuangaigete ntubwati kende bono nakie kiego chance linga nando omuntu onde nandi twakore mistake in elections omuntu agocha otowa 500 shillings twatebe 500 twanyorire muntu yo naira kene gyacha konkone
kwanyora kwa 500 wakorire bune imechenda yakora wakikura sutatagiti ose asomora yuta konya bantu igo tiga tubwate chikura abarayi baitu bakonside abasai n'abantu bonsi ntugucha kolera abasai buka akonside abantu bonsi mbuya muno sana nakira tugukwanira bono amabaga yemirimo kero kurigereria nga abantu mbare berikire emirimo gwetera ase ubonchoreria buna bono gokoboke kwakwanira mang'ana yokonia buna bono amagena yechitroli mwakwanira mang'ana buna yo ekero tugukwanira mang'ana buna bono ubonchoreria gokoboke sorry nigo akonyora nga abasaya abange kero banyorire ebitoki bakwenda okwegokia njira tiyo basaya baranyare kwerikia emirimo kero banyorire chibesa chinge omete marange nabo okonyora ng'a nonye omwana siasa oyo kero kende mwamokoreire egento gose mwamwikiraniri omoyega getaganetie obaire ebitoki bike ebesa echiga njira tiyo basaya baranyare gochakia kwegendereria nachiro chio mayete obogima borobu mbokong'ete obogima mbokong'ete naende ase abanto bari ebiasara I managed ng'a nkorakora nde ebiasara ake I know what business is ebiasara bono iga na serikali ya bono nebikong'u sana nabo okomanage lakini omanyete ebiasara ebio ogokora notakeire tax notakeire ebinto mbere okonachi ebinge mpaka okonyora ebwe komonyene ase ebiasara biago by the kende ngegotigara nakio okonyora okorerete serikali kere gento eserikali eye gekoete obobesa obosini egogotebia ng'ere ebiasara ebi gose kwanyorire korwaro naende nabe kwamoire bichionsi bono nabasaya abange okoremereria mono mono ase ebiasara nokoremereria omanyete basaya abange egento totabwate nokoremereria ase ebiasara ebi oroche buna bono abanasiasa basariri oroche ng'enda ase ebiasara nyikaranse ndosi 150 efaida 150 per day agu nintakeire maybe end month ngwaka nande rent nande nkorungu nachandere esesi ebiasara n'omwanasiasa narororo otagete ng'enda emurinde ase akoenda nakachi nkobi nateba abanto bakachi nkobi ong'eribu oroche nki oroche torakora gose goika ng'enda ase omwanasiasa so that watigana ndobonchereri bwago boke obonchereri obo bogokoa 150 at the end of it gwakane rent kwanyora nande oganeiri obwate edeni otagete osabe chibesa korwa ase onacherere esesi ebiasara ebio nekero omwanasiasa atakarie ekerogo ekero omorai oyo goiga okonya kobwate ikoromaiga buna kwabire buna esese yae ekero atakarie ekerogo riro ng'aki ogochi kwaba bono abu no togosirera I think naki ekitogwenerete gochenja abasaya abange abarari tari ase eng'encho ore omorai ase eng'encho okoru ase eng'encho okuru igonye tori korwa tobwate omonguso gocha asa tobwate omonguso taiyororo abarai aba bare nko babaya batige gotumeka abasaya aba batige gotumeka abasaya pi erinde barigeria abasaya bachi opportunity abasaya abange totware chi opportunity chie chigasi rekio nchiyo lakini nande ase oase oborai obwa bono iga chigasi nabo these politicians nabo bagokirete chigasi gocha ase abasaya but igasi echi mbataete gokirete ibatagete bache the same point gwatatebire batebe egento keri totaete koigwa batebe gasire chinchiyo lakini rende ngokorande gento gete or osoka ogenda they cannot support you in one way or the other. The only thing ara go support omukurere ose omwakere chinkobi akoye 500 ekina kigia toitire abasae twarenge kwanja abantu aba totige kuba bwati totige kuba akira chinkobi omonto nabakoria raisi ng'ayaya ense yabeire bo naende abarai nabo bakora amagenderero by the way tose omorai ase gocha tomotebi ng'ayaya aigaro no totugutete that's why ng'anchete abanto baito banyatieko antu baitu banyatieko the other day mbate omorai ng'a seita ntwanya gokorora naende nkwanya gocha karua ntugotageti no gwatengerete lakini gwakoreki kwangire gocha mwete abantu bari nabo batenenete I think omumuro nero lingo bateka baleche amatangayo I can confirm bono iga mogende gali bono iga omorai ori ochirorora ko balemere para
aseki abantu batenenete farm bakamotainga karua lakini abo linga kio nyendira busa baise gutenena batebe ngantu tageti bese tukonya kwa uko boko tutageti chi project chiriga naiga twabekire gekundi tokanetia magenderari nabo togokonyeka yes nabo togokonyeka lakini bono abange baitu ntotagetigo ntagete bya bwangu abange baitu tutagete bya bwangu ntoteti gotebi mugambi oyo gusemura yo bomaene tutageti kororekana bobe no matebanga rero omonto bakenya mbobwati busiboro gochugukwana ngubu naboko ogiwa lakini ekero mura abange mugoitu mwezi bono abange mugoitwa lakini ayo olio yo mokororokana mutu naborarigigwe igo obuna bwo burasa abakenya bono iga n'abantu abange nonyangusi yantu bwati busibori togwanza gokoso serikali togotoka mambio naborandigi tonyora aseki okobana kwanire gentage neste serikali ne birengerere bino Abraham kero kende why are you interested in politics as a young person politics gente kenegento bagotebanga when you grow up gento nkero konyora yourself ori in leadership sana nchaso bunga bwana kingo kina by the way na beri kingo tora interest sana y'oburayi ande nimanyete oburayi obo burayi maye turi kubetereri oburayi nyasa ukuru nande nimbwata matumaini nga guchimotwa nyasa eka wancha guchimotwa iga I have a position in politics and I will be a different politician from other politicians. Ekiagera ni ngegenete nga ekero kwaberera asoburayi kudelivera abantu aina masiseni kuwak amona abantu aina masiseni okoraki okweretera ebweka na mwago maybe a family yaino ekiagera I've tried so many cases na arabeire omurayi as a occasion chinyingi I can name my achievements lakini rende tingo cha konemo aye kiagera tali aiga na ere twegasi lakini rende ekero ubwata maroro y'oburayi okonyora gutara n'abarayi mbio mono sana ndocenga kero murai na bakonyora nga onde bwese kirarigetie guse aragani agarigetie gochukokina kero tari sekero gekyo naboge kororokane kiororo sana mofat na sensemo yao kero kende nore interested samangana siasa ndo wai siasa nenkong na siasa yenga chinga kechiga bakuibange chinsemo chionsi juu siku hizo iwete abaraia bagutara neji bounce bakuri ji bounce siku hizi no teberio giri abasaya ndiwekane ndiwekana lakini chi bounce chitari abasaya bunaino bono king'eire bese noni nchong'e bese nabongo be bounce yao nabongo korenda bono nyaye to konyara gutwara musimo muri tabiti basa ikiawe gora nyara kwandera nkiometenga kiye ikere igebinte bya chenchiriga asengencho abara yabamba maite weakness yabasaniki asteyo koimuki abasano 20 batebi nubono nchumba egas gas kiogoba oko monto ndi mwense wonkwana bobe mwadire nere ebiranya enega sintanga ni koyo egasi yakabere ono muna muraita tageti akwanu njerende ons muraita tageti akore magoza tebu akore magozo gete obumboraiki mbiyamona sana turachuko kenda se omutimoke erinde omutimoke omoke erinde tokoirana tunyare gukorera tunyare kurigeria amangana yo michando ya kebongo wose mental health issues ase abasae na boigo abo botumiki bwa mariogo oyo botindi ase ekeke kirofusio tunyare gusangayo ndochingana bange buno kaka Robert agotebanga nigo agendrete go follow kegema Evans Solomon Momanyi Loni Elsie Jackie Marion Lavenda Kwamboka na Peter Orina nigagotebana ari ime yomoroberio Benita Kinywa na First Lady Doris Nyagaga ndocheno ari ime yomoroberio kegima
ekero Peter Orina gotebanga kurwa iyabe niko ndani mpaka mwisho. Nere Violet Vadrian ayenda Dismark na Nyasime Obadia bare ime yomorobere nabo igotokurigereria chinsemo chiga nande cha Facebook ndo chenga pilipili ho agoteba kurwa Timani Surambaya Rosafi Barnabas Ratemo naenda gotebanga kurwa Doa Qatar na Lydia Nyaboke agoteba following ekera kuboria Richard Rientenyi baraza umusori bwege susu Honorable Julius Omosomba na Victor Tora Mogire Rinani Enengo Alex Mauti nera gotanga kurwa Maro no ari meyo morobere Josephat Omwega agoteba Josephat Omwega password agotabanga kurwa Thika Massive Teresa Kemunto agoteba kurwa Karatina Peter R Mokaya kurwa Ngong Kajiado Jeria Kerubo agoteba kurwa Bahrain Moses Vidoni agoteba kurwa Bosongo agoteba Daktari mwenyewe DJ wa Vini agoteba kurwa Kisi Botlas Getinga agoteba well present agoteba nga niga kuwakilisha abantu bakurwa gari chinsemo chia Getinga na bangendoche bagende tukukwana na inje bunabono Richi Rigegu Ria Koroso agotebanga no are ime yomorobere mbia mono sana no yakweruka anko stano bia mono sana soko genda koba ime yomorobere mutimo komoke hirinde tokwira na tunyare gusanga egati ya biria bigende te uchanda busai kigemo Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya mandege Ase ogo design, print, naboigo go brand, gwakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro sarigwa chibana chonsi, chibane chirorabo sebana chinde chonsi, chisa images, chibane cha 3D, nintu number AMO. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, na kurosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechi chuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerota dari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya nkai togo toka, ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha aschebeshito, Tore Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa Kresimia Senambam 0727 026368 Kusem 0115541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na buigo enekenga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Say your last prayer, Edna. Are you crazy? You slapped me, and I will slap you again. When? Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Husena buku gura decoder yuka asachi shilingi eidwe yemu chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutenyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Ovales Skymax Supermarket imeyumuchulia Unyamira. Wigo nabo kutalira Geosol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchubo songo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bono iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge tato nigo kwa grout kilo isato bosa kukura chikaton meronge tato nigo kwa kilo isano na isato bosa kukura chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakre simese number 0703943972 ajirago cha aseduka yabere Kansas Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege. Karibu sana ndio mwancho murigire nekera bono to gukorera ase eriogi erio musahe gusase nkwana yo musahe ritukweriga ria rero ritukoria Jumatano nekera tugendete kurigireria ari agendete kubwatirania abasahe ase chinsemo au kurase magendera tubwate ase siasa na boigo ase obugima obwa kawaida no nyina ase obwonchoreria tibaga rio musahe indireria nekera bono mofat togo chogokora ndotenga abono amangana mental health kiro kende kwanya gutwara mental breakdown kwanya guikanga nyori birengere bya kwingira bakutaimanyati nabira nyarekana oka tu kuimanya igo tumanyirete lakini kiro tukurire muchando ega abantu bakunye gutwara amangana bana stress mental health ya biro muchanda sabasaya bono gutatiga kero tugutika kurigeria mangana ega yemeremo
na boigo gutiga kunya kubwatania nga abarai gusekero kende siasa neririta abantu baguchanika ngeko roroche abasai bagenete ko benchira buneye abasai abange kurire kwanya rugo butamo gukwana no muntu kwanya rali depressed. I think igento gakogera na konyorere gento ngero musaya imeti lakini igente kiimeti ta kunya kugikira akibegete rebo etarie ya chiko liata akora mbale ta ikere. Yes. Mugo igente kimbaga kimuchande sana baka ichande ngakin klasi yake ibegete tari klasi kiae ikere klasi yake ngao kere igoro ya tambe so gutaka ke maintain ororo musayo baka chande ke sana kibirengere na kere gento ese tu ikere bono kere gento kene ke yura akore bese tai so musayo koja konyore besa ogore no nyaka yanga ga yobeke ani kwa ya iteire jo orore mi barua to kora isko ga okonyoro musaye asina macha kuoni ke buyu sen 20 ndi ucha kuoni kino nyeri bono appreciate nyingi na kiegocha kero kende ngo bwana to kubikirwa magoso musaye omonyene ntubwate abantu ochi family. I think na serikali ngo tubwate kubikirwa musigo yanga abasai batore mental health issues abangi igoro ya magoso ya mental health turabikira abantu bonse ju serikali nebwenerete gukwanira abasai encourage abasai mbakwanete bakwanire kira sekero county nebwata murai bwa basauti neta basai ntundu ayo kumoigwa ndonzi urangere no yabasai kende yonse ako advice so bangere basai gento kende yonse mnero mutinene rwa basai now that banda bambali ko wikera kusikero kene mbara tirimboka kurugora ali sebiro gobiri bakale bachako konyora ayo musao monyene. How do you go about the situation kero kwanyoringa no bwate birengere bingi amasawo ona bogwera neza amasawo nyasawo ko ju bono naboko nyora ochandegete igente ke ochande tege tangani na yore first born maybe as a family yin kero monte se family na yari gereti ayo monyene oyori gereidi ayo monyene tubwate no nyekende yonse ura ikonye tubwate bosi na mai na bore igwe sore aswenderero no nderero mambiti maitinga kingo ikoro tro chegente kire ko beka kongsana na say a family wakwanire family kero kende don't you thinking a family ngochire yachangira basa yabange gutwara stress amangana burayo konyoro kopekero amajukumu sometimes ngochangiere sana ju bako itome erinde e family yenu onye ikirani na baro banyore kende eso nyore naye abana bamino kwenda bari school baseri bako itome omekishwa kwa baga nere school fees lakini eso itome ochitayo nari okonyora basaya bange basoire bikundi gete bibe kwanyora bugima bwa bwasariki lakini oisa konyora muna tubwati aro kende lakini nore asigete encouragement nero konyora ko asikera ritu na bwe kunya kugosuki koruritu ko chia serinde lakini bono oborayo bwa squeeze kero monta bwate self interest tiangirwa nere nyore gendete ngikonye lakini sabe kire atakere okonya abantu bandi as a young person watwarire abasani ba ukwaroringa kero kino muntu ga is undergoing depression ayenki watemira okora tingi ntundu mete abasani mbale ubwate ukomanya nga tinga kigete nyakite taraba bia
aebu no muntu mukisi ngenjo nyento gukonya na into asintwe ngo gocha komanya mechando yeto bakomanya nga kero kende buna kinde gaiga mufati ngukona torekera nerekera sekero but today akoroka no ochakire kochinja mutuka bango iga ubunchoreri kote muri gwikera no nyabasani ba okwara manyanga muchano kibagwate mwate mo gukwanira ishide kero muntu abwate mechando buneyo takera twaro muntu bare nerange ryoka anu muntu okumumeke oba busy bakomyoko communicate nere erinde ebirengerere bibiri abwate biji kumubwa lakini onyore tabwate umuntu orange nere umuntu okunya kumukwanira umu advice umu encouragement bakemo berako na sensemo yo gutumeka mario yo botini ngiranyare gukwanira inki kiragere abasaya bangi banyare gutamira nga ugutwara stress na kukwira bagotinda I think yo gotinda no kwamwa kwa umuntu yo kerembwate stress yani nimaita bano nimbwate stress ndagere gukwana na muntu ndo wensi ese ndagere nyora ase mbere nchibweka ju egente kego chikokora tari ekego chikorusi stress ekego pose stress ese yara tulia watumia gente kugukora nande kwagenda na stress yao so okonyora wasaririe afya yao kwa wasted chinsa ne chinga kikwale ngoja okore gente kia maana so ocha ase ebinte I think no muntu omonyene tukwirana ase Abraham Monda ekero tukana mangana a mental health yabasai ya chirense sana ningia kero kende kwaligeriri gosekero wikaranta kwalengereri kero yabasai na gutwara kuba depressed gutwara michano ya kibongo inki kiwocha kero kenda sebirengereri byao bure naiga gugotebe ninde sana n'abantu n'abasai aba most of the youth ngo nyorande kinde na barabu the first thing depression chechuire tali basai bo kana abantu bonse but bono koba turasa basai abasai ebintu mbirororo ebinge tukweganira into tweka ande binde mbiro bikoletwa ne chifamily binde mbiro bikoletwa yani bono bunole fast bono oganiri okore gento gete family ne yani okonya pressure from no yani from the sources you might have weka and no might know which control na yeyo kweretera yegwika nereri eyo kweretera unabona yo wete ninganye to kwa the realities abasaya bange there is something we call gambling abasaya bange ko chimotwaiga they are dying abasaya bange ngosira bale bonsipi because this is something I know I am saying something I know not that I don't know I know it this is the things chiranya ko destroy abantu pi if abasaya mbali ko ntori ko chikwa control asiki I know there's a time I used to be a gambler but I thank God na better successfully kurua sayo because it's something omaete negento kali okonyoro utagetara chibesya bwangu but in the real sense yake utete chibesya bwangu nayo kuru chibesya chibwangu so you find yourself kuru chibesya every corner so that you can satisfy your heart wakole gambling abasaya bange by the bonega buna tukukona iga abasaya mbarororo chimbera chiamerire osabande mbarororo amatanga gasene koruberibu bekulire okoya gambling so eyo tusikunyara ku limit na ku manage abasaya bange nabo bako basoba egento kende abasaya bange depression nero bantu ngwetera bara mangana mange isikaiga mangana yo bwanchani mangana mange so you finding abasaya bange onye if you cannot keep friends ange okoja kustokero ko tabi ku musani oli ko maete matanga eni chumari ingi ya yo se maeta chitage kura aseki
iwe so yani ebintu ebinge tigatwe limite ntitweka basaye twerusio arafu ebibinde bigocha bona my friend atebanga serikali nebwate chisemine chichabasaye but nche kuchirora by the way lakini nchiro chibesa nchiro bachibekiro kwebunga tumeweka shilingi ngapi asabasaye lakini rende no nyento kurigire nabo bagukwaneru turu chisemine chiga but nchiro ni chikanisa nchiro and then other thing njeninga njiteko kutenena gote yabantu chikanisa chitu kiatote yabasaye egento kerikera at the moment tutiye kubatebi chi story tubatebi the realities uma tokonyora umusaye libaga tokoma the reality nga ense yasi ekere bonaiga erega naiga kose ase una abarai tuateya abantu nga ekerura asubwanchani ebintu mbibere na umura agenderere mukuri kunyomana kose na umura atigane uma tege gwakonyora umusaye kanisa lakini akara gote umusaye nga yaya obwanjani obo no obwanjani mbori ukwanero kanisa ngukwanero bori chisemina nchiroro I thank God chisemina nchiro twarenge gokorigwa tigana bono igachi kanisa chiasoere twengo na chicongress twakorera chisemina watebuguna kibonete komenya ahebuye kabuno umusaye ben bono manyete no nya semina chinchikayo maybe echiko chiegeka abana n'abasaye bono kwasinya kuba mix yamo bono kwachenchia topic gwakwane topic ende yonsigo lakini tusikuirana obusera buli bwakale twatebani obumwane twatebaninga aiga my friend nabo konyoranga no gwate girlfriend ose boyfriend yawe nabera gutige no yaneke maambi rio tarabuka obe prepared to gutigu gwekura so kwaba prepared iko ekina kinda ateyaba abasaye bamindunga bali ende sana otherwise onye mbali uchikulenda ebintu ebinge sana population ye abantu abagaka ngutigara bali eri nabona abagaka bangere wekura lakini lenda abantu abanene ngutigara bali abange abasaye tokwera kerokene enkwanya ko broken at broken ase inchereki ubugima borobu ubugima mbubwate so many challenges by the way mbubwate challenges but the only thing ekero kwa nyore challenges each you must be strong. Don't think beyond omuchandoli bwate sabanya sai agokonya gusugumere abantu isikaga ekero obugete ngayo etereta makongo abantu isikango etera bara makongo amange omuntu achakoerese na kiagu chandigetangani ose muziga bwate na kiongani ukwira no akire nyasaye mbiyamo naso muzigo gomo kakoete echi challenge na nyasaye mwe tago kwa muzigo ogwetane tiaye utanyale kwando eringa tokorosa mapema lakini yose gutene nabokongu nabokunywando muntu taiyo isika utali gwetera challenges abo moke abo monene lakini rende abasaya bange kero tuaetere challenges echi tebanga ogwekura na kwe solution naso butumekiwa mariogo yogutinda rero konyoranga ana mona abasaye bone kigori bunekia ekieto kusaba saye wike gori kekema bari batarachaka buna chi family abange bari chi college bari chi university bari chi school chopo bundi bagutinda ninki eketamirongereki maite ebinte bingi by the ogotinda gora kuno gochara ku muntu togo ndebinga obwate stress yenyingo tinde so that you have stress na lioko mental stress yenyinge saidi ogotindo koiga ose dawa za kulevya malioga ya yogo tindia ngwetera pia pressure kwanyoranga nchena arenge kase itagusibiya na nkonya kororande mona makogenda gose ne skuru gose masinde muliro gose nkai mosi namanya kubwata nanyora pia pressure ye namakonyora abantu bagutumika amalio go yogutindia lakini nande babwata chwese liyo kumwete ono manya korora nchende soba naki igonse gwanze gutumike nteke nabonda nyore na nchende buya ungora tumia komanya konyoranga kwa soira se bintu bunebyo mutinyu mutangani wiki ntangani ole biya ubwate bakachibese echo ono one siba go introduce yo maete ono ba gotiga
By the way, I have friends, so many friends all around. Inche timbu ati upaguzi ya basani. Tiango tainga nonya na balevi nimbo ata basani ya balevi. But again, to ekuru kwa balevi is so expensive. So expensive. Lakini ngwe kanara atebanga togo tebo chande ke nandoro molevi. Because yo balevi ni expensive. Na kiura chande ke because ekero irokeri to korole mepira tauni ya. You find friends bali bala balevi. You are a Christian kwa nyure sonda ye mira kini ukalikireti na kioko nyore miye bado irani. But kama konyoro monta begete bili ya 100 and something thousand. Banyo kuno balevi. Nga ye wano ta to siri stress. Stress kiyo kwate kubata chibese chonsiroji. So peer pressure nere kogera na nyolire umuntu tumekire bili ya 100,000. Lero bangorere. Mambi timbu ati nande ningi che bangorere. Leo ni tingi ngokora ne ibinso obuibi. Nibe gento gete na inche ntuare chibesechi na inche ngiche nkoreki mbagorere na inche mambi. So ya chansinga umuntu nyoso yase bikundi ebya dawa za kulevya na bagukora so that anyore chibesa nere achikogokeria basani ba ekera taliri okora gore nabo gwika bono nonya gwikorera gusuku gusoseri bono taraseri gukora umuntu onyore besa. Kosinyonga abasai the same young people bakoreranga mbabwatie bitoki ebyo kwego kimbiraro. Nakige na otenga bono abasai abange mbakore kende yonsi. Mbakore kende yonsi so that bakoreki begoki. Ke ekiagera guchimotwaiga. Na otenga bolebi bole expensive. Njirate yora chande ke nando bo molebi. Njirate yo pio monta go chande kananda bo molebi kero bolebi is very expensive. Umuntu chande kitate umuntu gotinda atenenge. Umuntu gotinda alibi. Ekiagera na bwate chibesa gotindere. No nyanse itali nkororande ke mambi umuntu atindete. Ke mambi ke yo umuntu yarushibesa. Ayetora nyora nonte ni bombo lakini umuntu yarutindire. Marua yo ma yatali busakoni. Marua ya uikurwe beso magobekerwa maru. Oiga kino umuntu chande ke toso umuntu rebyo kwata chibesa liyo ko gotinda none ke mambi. Propeti atebanga umuntu gotinda no bwanja. Na bora nyore ebese ya gwataru jete ko mokonyi. Tiganye tumie. Kunywe gento gete. Mbia sana atingincho yebro kero kende ngana ke mwawate mware kukwanira igoro bono ekero gutena buno musaingi uranyara gutega mwancho murigire ya mambi ya bono tuguchaka nae umonde kero tuguchukura. Asenje kwira nirimbia mona se bali ba toligereire abaligereria abancho na bali bonse badotegerera kuwa mono kingote ya abantu baitu bone kete ngeri kwenda sibasaye boko bantu bonse ikere under politics abantu bonse abantu baitu tutige gotera busa tutagwatikura bantu baitu babwate chikura sobongi abantu baitu besokia sobonge litukoliri waka chikura otherwise nabo tokogendera gotera iga nande toba bangaini ase sabu tuake sabu ya bwangu toba bangaini kero tuabera bangaini intutwe kanto kunyara nduganetie support lakini abantu nabo bakubatekura nande they still choose the wrong people tigabaranyi bwata sebono kiagera turo chingote babarenga mbatagete mbabwata umuntu usento bwata umuntu tigaye turabwate kuraso bonge ande torosi ubusani na kiro umuntu ngakiye yabone gatari erenga kitoko seria abasani baitu nari tutegeta abasani baitu igo tigatora ebekeraniamu nyasa tokonya kubwa mono tusabira oburayi baitu kurugoro mbakansi erinde banche baororobe nyasa baororobe chinkora baigole gaki bakonya abasaye bakonya abantu bonse na umusaye uri onyorire kiroko kiora nari kumute umusaye naro gwate libakaria bena abantu gusava abantu tigale ndekero gekyo akolera abantu egasi no mokare akeruru umusaye gusekeruru umuntu omokasi egasi linda gasi yao ekiagere emyaka yago chimutwa nemengi igose ko sali kurbono ega omanyete na bora chiko chandika kuchimutwe ekiagera aya even you kwarole politicians nyingi omuntu alinga omukansero omuntu alinga emea lakini bono ega okorora ngora at least kubwa uria
chandegete which means nga egento nkera akore tata deliver tasiki asa abantu na che koira na asa abantu abakwanere bakomotegerera mbia mono na mofat omosayo kurigiretie omwancho morigireria mwanyagetingi nkiora nyar kumoteye mambia bono. Okay. Nabona kwana mangana ngabere gatatu. Lakini ndaranza gukwana munda wateba muna tubwate chikora. Chinga keje na itokoro sia basani. Jaitingi basani ntwaro tikere twango bwate sia basani baitu. Chinga kityabo njire tware ngo bakurura. Intwe ngakiyete abatukurura. Ndikogera nimaite monde saro chikochi tiganchirane engakie nintu bono keriete kebutobwate tiatuge sugume nintu natutanyora kende yons keri tobwate gyokange isaine nintu torore kanentu arengorore sengakie bono gochesa abasae egento natebya abasae keri muna tigatutwara obomo tiatukwane neri ogierimo tobwatane tobege kundi akemo nari turakonyane na abarayi bachore tubara basaye korera abantegas tigago koregas seinuka asandi gwatiga ndometi kero gwango boli chikura seinuka no bagwagerete chikura ikinto maiti korera abantu bonse gogogera ke gwabweto gatangazo na umurai iga abantu bonse mbaisanegete naye muna mbaisanegete kango babegete nonye kina koti kyogukorusi lakini bono naye umurai ochori na kero muntu korera abantu bonse gasi erengaine egento kende kyomoerio ntumna abasaye twabe togotume kusana nande chinga kechi gatukire aso gotume kuyaisanigira bono tigatuirwanerere tiga nintu iriogiri iturira atara rigwekane atambe abantu bamanya bono ngagendo tugatageti besa chiao ai muna kwegwe twebesa tori lakini tokore muna egento kirache gokonye a generation ikurukurunse ntokore egento kego togokintu tweka ase chinga kechi a generation ya maega eje konyora kene nkeyo mbia mono sana singencho oyebiro oyunigare amofata okari nere Abraham Monda abubare basaye nande babire bagusanga ebirengere byao na intwe erituko oriarero mwancho morigiria mbia mono sana ekiagira kwa beire kuba umwigeno kigima asimiro biro yagetembe television na mono asimiro biro yiga wetwani yagetembe na boy gukora se studio ya kabere kumweraniria Wilfred Mako Wilfred Matundra mbia mono sana sokonekia onyare gokuikeria chibi chana boigo erioge asenjira ere inyikirano na boigo abatenere bonsi ibagetembe television tukubairanĩria mbia mono kiagera bagerete okoya tokonyara gusanga yaiga naye emambia butambe gose ekero ase ekero gwetera ase emeroberi ao na boigo kukwiraniria mbia mono kigima na kirongo cyosoka kukuganiria tware oburigiririo bia na boigo ogendere gutigara ime ya Getembe TV nchenguru kwa Matilda Obaigo etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba kikuya mandegere uzitosomya bamuraba kikuya mandegere HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba
gati ya yande amange inche no manyagitari clinic Maobanyi omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo na inde ni gonta getoko barigani mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara muchanda twakwa mariogo na marioga yaitu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA marioga inde nale to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara marioga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na inde nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere tukubweni abantu abange nande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia